Yie gorngv lauh haic mv baac maiv atv. Ih zanc kov atv jienv haaix lorqc, naaiv jiem yaac ninh, nyaanh yaac ninh, dongh mv dauh aqv oc. Ninh zoux gong kouv gau oc. Ninh dorh nzung yiem leiz-baaix hnoi yaac zeiz, ih zanc naaiv yaac daaih dorh nzung, ninh yaac zoux bieiv zeiv, zoux goux sic nyei mienh, yaac siv sic dongh mv deix gong naaiv ninh zoux nzengc naaiv. Deix gong ninh yaac goux. Maaih i dauh tengx jienv lorqc, mv baac maaih dauh yiem maengx. Maaih deix yiem naaiv deix yaac zoux jienv nyei, deix yaac ziux goux jienv nyei. Deix naaiv guaax yietc zungv guaax fun nzengc naaiv, deix naaiv. Naaiv zoux gong ziouc paaix guaa lo haaix, zoux gong kouv gauh lorqc ninh mbuo. O, taux daaih mv daaih nyaam taux daaih. Naaiv nyaam. Yie ziux dien naaiv nziaauc mangc hnangv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Dangh naaiv ninh mbuo zoux leiz-baaix yiem naaiv, yiem naaiv mienh daaih ziqv ziangx orv nor, ninh mbuo zoux leiz-baaix liuz, ih hnoi zunh kuv fienx nyei hnoi, ih hnoi naaiv benx Yesu paan nangh zipv, yie mbuo daaih zoux norm Yesu paan nangh zipv. Yiem naaiv maaih dauh fin-saeng yiem Visalia, ninh mbuo maaih guanh nyei caux jienv daaih, daaih nziaauc daaih hoc norm zipv. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo daaih caux jienv mangc oc. Naaiv nyei miangh, ninh baaux nzung mienh, naaiv nyei domh nauz, ninh mbuo guanh zanc kouv taux hnangv. Deix naaiv YouTube mienh mv deix naaiv, mv deix naaiv bieiv zeiv mienh, mv deix naaiv zoux jiu-baang bieiv zeiv mienh mv deix. Haaix nyungc ninh mbuo gengx jiex dongh mv deix. Laengz zingh lorqc, haaix nyungc bangc ninh mbuo, mangc ninh mbuo tengx hnangv. Laengz zingh camv, tov Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo. Ga'naaiv taux daaih nyei nauz, dauh Janx-Naaiv, dauh Janx-Naaiv. Good morning, guys. Janx-Naaiv. Naaiv mbuo i muoz, i muoz mangc baac dauh caux dauh i muoz, ninh mbuo i muoz lorqc. Baac mangc baac lengc go fih hnangv nyei. Ninh youz buatc bieqc gauh baeqc ninh gorx. Laengz zingh. Guaax daaih naaiv deix, dauh naaiv Wuonh Fei fin-saeng, dauh Yunh Ninh yaac benx fin-saeng fih hnangv. Deix yaac fih hnangv, deix yaac benx zoux mienh gox mienh mv deix naaiv, zoux siv sic mienh. Yietc zungv oc, ninh mbuo naaiv longx haic nyei, a'hneiv hnoi duqv buangh ninh mbuo, laengz zingh camv. Naaiv naaiv nyei naaiv dorc daaih, deix zungv yiem ndiev daaih nyei naaiv dorc, zungv fun-faqv, zungv yiem ndiev. Longx hnyouv a'hneiv ninh mbuo daaih duqv buangh doic, laengz zingh. Naaiv nyei ceng yaac taux naaiv, laengz zingh longx hnyouv duqv buangh. Nyei zaih naaiv, zaih nor mv zaih lorqc. Daaih nziouv nyei, ih ndorm duqv nziouv mi'aqv, hingh mi'aqv. Haaix zaih mbuo, zaih nyaam mbuo hmuangv doic, gu'nguaaz. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng nyei kuv fienx gorngv taux Ziouv Yesu paan nangh nyei kuv fienx liuz, yie oix wuov zungv nor gorngv bun benx America waac bun ninh mbuo nyei three point bun ninh mbuo hiuv duqv. The message today is about resurrection. The pastor teach us that Jesus rise from the, he died and he rose again on the third day. Because of his death and resurrection, it gives us the foundation of the gospel. If Jesus did not die and rose again on the third day, the Christian belief is useless. We would be worse than an unbeliever. Okay, that's point number one. Point number two is that because Jesus died and rose again, it gives us, it tells us that Jesus overcome sin, overcome death, and overcome Satan. Point number three, because of his death and resurrection, we have salvation, we have eternal life. So whoever believe in Jesus will not perish but have eternal life. Okay, thank you. We're gonna pray for lunch. Okay, Uncle Sam. See ya. Laengz zingh oc. Yie gorngv waac hlo, yie normh nzung daaih nor, yie nzengc mbuo mv haiz caux jienv nor, yie gorngv hlo, yie ganh maiv nzung oc. Tov zuiz. Laengz zingh haic, laengz zingh haic wuov, ih hnoi mbuo fei fin-saeng gorngv nyei, doz-leiz kuh muangx haic, laengz zingh haic. Tov Ziouv lengc jeiv nyei ceix fuqv bun ninh oc. Yaac ceix en bun ninh, ceix baengh orn bun ninh, ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv daaih nyei mienh yiem ndiev go nyei, a'hneiv haic zipv meih mbuo. Wuov mbuo dorh meih mbuo, mbuo yaac za'gengh se longx hnyouv daaih, yie mbuo yaac longx hnyouv haic zipv meih mbuo a'hneiv dorh. Yaac wuov MIT hnyangx se dingv, yie hnamv mbuo benx mbuo yaac mangc gaax mbuo yaac zuqc aengx mingh nyei lorqc, yaac zuqc mingh nyei. Wuov meih mbuo daaih liuz buinc liuz gong, mbuo yaac zuqc jauv gong, gong mbuo buinc. Meih mbuo buinc liuz gong, mbuo mv jauv nor mv duqv oc, dongh norm hlaax lorqc, ninh sipv dauh, mbuo zuqc jauv nyei. Liuz laengz zingh camv lorqc. Liuz ih hnoi mbuo yaac maaih mienh camv nyei daaih, maaih deix ganh norm muoqv nyei daaih caux jienv nor, laengz zingh camv. Tov Ziouv lengc jeiv nyei ceix fuqv bun ninh mbuo taux wuov zoux nyanc zoux hopv nyei mienh oc. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo zoux nyanc zoux hopv nyei mienh yaac caux jienv daaih nyei mienh yietc zungv laengz zingh aac. Liuz tov Tin-Hungh lengc jeiv nyei ceix fuqv bun ninh mbuo yietc zungv baengh orn nyei, tengx jienv maaih qaqv nyei yaac dongh hnyouv nyei zoux. Laengz zingh camv haic. Liuz nor ih zanc mbuo oix daux gaux nyei hnangv oc. Liuz yaac tov ninh mbuo daux gaux baac tov ninh mbuo waaic se yie nyei jiu-baang yietc zungv mbuo mingh ndaangc oc. Mingh ndaangc liuz caux jienv ganh norm dorngx maaih daaih nyei wuov, ganh norm mungv daaih nyei mbuo maiv yietc zungv mingh ndaangc aqv, mingh ndaangc, mingh zipv, mingh nyanc ndaangc aqv. Liuz mbuo yiem naaiv nyei nqa'haav mangc mingh, mbuo duqv nyaiv oc. Nyanc hopv weic hlo mbuo nyanc mbu'ziex yie gunv nyanc, nyanc taux biouv maaih orv maaih ga'naaiv camv nyei, hnaangx camv nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun oc. Nor mbuo zungv daux gaux oc. Mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh meih Ziouv. Ziouv bun mbuo ih hnoi duqv gapv zunv weic Ziouv nangh daaih nyei zipv bun mbuo duqv taux naaiv daaih mbenc norm zipv mbuo gengh a'hneiv haic. Yaac laengz zingh meih Ziouv bun Ziouv nyei haaix douh yiem waaic se yie daaih taux naaiv yaac zunh kuv fienx bun mbuo duqv haic. Tov Ziouv yaac zorqv deix kuv fienx nyei nyei daaih bun mbuo nyei hnyouv bun mbuo jangx jienv weic Ziouv daaih bun mbuo, mbuo laengz zingh meih Ziouv. Ziouv aac, caux jienv nyanc hopv Ziouv yaac zeix ziangx nyei jiu-baang gengh bun mbuo haih lorz duqv nyanc lorz duqv hopv, mbuo laengz zingh meih Ziouv nyei en tengx jienv yie mbuo yietc zungv mbenc ziangx naaiv norm nyim, yie mbuo yaac mbenc ziangx nyanc hopv, yie mbuo nyanc aqv. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en ceix bun yie mbuo duqv nyanc duqv hopv. Yaac tov Ziouv tengx jienv dauh dauh nyanc liuz tengx jienv maaih qaqv yiem lungh buonv-sin maaih qaqv. Yie mbuo laengz zingh haic Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Aengx maaih deix yiem go nyei, yiem ganh norm mungv daaih, waaic se yie aengx caux jienv ganh norm mungv, Richmond aengx caux jienv Modesto nyei Ziouv liemh mingh haaix, haaix zanc ninh mbuo oix cuotv jauv nzuonx, tov Ziouv liemh jeiv nyei bun Singx Lingh yiem ninh mbuo jauv ziux zoux ninh mbuo baengh orn nyei nzuonx taux biauv oc. Ziouv aac, dor-ziec haic Ziouv nyei en. Zanc yie mbuo oix jiez gorn mingh haaix, laengz zingh Ziouv, daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Wuom yiem naaiv oc, wuom wuov, wuom laanh, wuom gaanv oc, wuom Pepsi. Ok, kaav mienh aac, mbuo gan jienv daaih oc. Ok, yie go nyei kaav mienh daaih ndaangc aqv. Ok. We're gonna need the way. No, don't get mad, huh? We better come back. That's all I'm saying. Oh, we're losing for sure. You got to cut that part out where I said don't get mad. Who that nigga, cuz? W's in the chat. Who that nigga? Ooh. Gay as hell. Yeah, I'm fucking, I don't know. Oh, hey, Uncle Steve-O, you gotta tell them over here. They're doing the list. Oh, shit, tell them to take me out. I'm headed out. I'm telling you. Oh, yeah. Oh. Yeah. Yeah, yeah, YouTube. Yeah, yeah, it's in there, yeah. Say what's up, chat. What's up? What's up? I know. What happened to the music? Hey, another second rap, bro. Is that a wrap? Fisher? Bro? Oh, oh yeah, yeah, bro. Say hi. Get a lot of candy? Say hi, Charlotte. No? Charlotte, say hi? Okay. Oh, gosh, we got the best part. The best part's coming up. You should have got me both now. W's in the chat, cut. W's in the chat. I'm your son's partner. You ready, Charlotte? Oh, you have to. Where's your partner at? Where's your partner? That's your mommy. Here, Mike, catch. Peter, I'm recording. Yeah, ball toss. Hey, Philip. Water balloon pop. Toss it to the kiddo. Hey, right here. Come on, throw it. And then, there you go. Yeah. Last person, last person to leave Sandy will get the prize. Right? So I'm gonna toss you, you catch it. You catch it. Wait. Step back. You guys understand the rules? Is your favorite color? Remember, you gotta catch it, okay? Get another one. Aaliyah, yeah, I'll hunt Charlotte. Get another one. Go grab another one. Ready, Charlotte? Get it, hurry. Oh, yeah, Charlotte. Ready? Yeah, catch it, okay? Oh, okay, hold on, hold on, hold on. Throw to Daddy. Throw to Daddy. Throw to Daddy. Throw to Daddy. Hey, Royce, throw it to me. Okay, now you gotta toss it to me. Throw it to me. Royce. Yeah, he caught it. Good. Hey, hurry up. So what happened? Good job, baby. Oh, no, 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 no. Don't throw it hard. Okay, throw it over here now, Charlotte. Royce. Charlotte. Okay. Hey, another step back. One step back. Vanya, what are we doing? Are we going? Hey, Auntie Christina, you go straight, Auntie Christina. Auntie Christina, go all the way straight. Go all the way straight. Go all the way straight. Over here. Over here. That's not my mouth. Nzuonx loh, ziangx nzengc, kuh mienh nzuonx nzengc, yie dongh nqa'haav laai wuov dauh. Mienh cuotv nzengc mi'aqv, yie wuov nqa'haav laai wuov dauh cuotv. Jorm nyei. Yienx muonh nyei lorqc, jorm nyei. Deix mborqv baan deix maengx. Mienh camv nyei oc. Mienh camv nyei.